e zot plas pa trouv dan lafors polisier. Zot bizin pran zot retret, rann sosiete enn servis, ale. Zot trouv foto la, ek mo panse sakenn ena so lopinion e sakenn pran so responsabilite de so lopinion. Mo fer enn lapel o vis Premie Minis ki enn avoka, ki enn senior counsel, mo pe expect enn reaksion de ou. Mo fer enn lapel a tou bann lider parti politik, ek osi a tou bann sitwayin, sitwayenn, e an partikilie, nou deza an kontak ek Attorney General, ki mo kamarad Boodhary inn inform mwa, ki li dir li pou donn nou tou so sipor lor sa dosie la. E mo kamarad Maneesh Gobin, mo konn bien so fason dazir, e mo 100% sir ki a ler aktiel, li bizin pe santi li mari revolte. Mo santi larm dan mo lizie kan mo trouv enn et imin et ansene, touni,